Hi, chuir chun sagibh. Spí seán seo táim chun breanú ar an réamhfhocal Simplí air, agus ar roiintas na réalacha bhaine. Nis breanúid tríad na Simplí ar dús sin cén seo, sa féachs na cén seo ar bhórantí, ar dheis, ar chlé, nó ar bhíthal. Go bhfuil tú an rá, go bhfuil rud éigin ag sí sna honnaid seo, agus gur ionid áirithe nó rééis de cínte iad. Agus sean go sé sin níos soléire anseo ó bíoch gur áit isiciúil nó áit tebi an áit sin dá scéal. So dear me ceabhar ar charlam, so tú chur ar an cara seo leat an cheabhar ar duit, so tá sé ar an gara áirithe sin, tá sé sin de cínte. Tá an leabhar ar bhord an bhúntáire, tá sa gcuin cáit na bhfuil an leabhar, tá sé site go fisiciúil ar an mabhard an son, agus tá bríos nua ar bhíthal inniu níl ach deirme gúil. Se agus ríist bhacht na bríiste dámach bríiste nua ag bhíthal bhacht na bríiste sin ar bhíthal inniu ar nó. Agus sin breanann na Simplí seo ar dearg bheisce, ar bordlinge, ar muinnemuiche agus ar sus garma. Chuann siad seo cinál staid, sin staid cuasaí nó cuiníal in nuadáin, agus forbaidir ar sin sna habartí seo sa féach. Ní bhíonn an báid sin ar mar linn an dhíbrig. So arís tá níor seo denna chuir síos ar áit áirithe nó áit cínte mas mana. Tá sé chain faoin mád a bheith an muhann sin ar mar go generalta. Tá an bhirt amánaí ar cócéim de chéile, so sin staid nó cinál stádas nó staid is doch an focail is céirte an san nach tugad líon áras cinál stádas ar sin. Táid ar bís, sa seo cinál tá sé seo brethir cinálín is cuine lei sin ar bhealach sin arís détarrá gur staid é sin ar bhealaí átha freisin ar brethir an labhart. Agus an chéad ceann eile sin é curú an cúl sin ar ceall de bharr Hawkeye. So arís tá sé seo ar ceall, ní féidir a bhfuil sé seo in ionad nó an áitir le is cuiníal nó staid é seo arís. Agus an sampla déarnach san tá sé tharám don dul bhaile feic me sibh ar maidin nó ar beall, agus rud tábhachtaí faoin gceann sin ná gur bhfuil am a chur in ullmhing agus am generalta arís tá gceist. Ar beall nó ar maidin ní sé rá gur ar a naidlog nó ar dearlog a bheith sin na daine seo arís ach go dtéarc ar maidin. So deir go dul siar dhéanamh ar na réalacha sin arís. Scríb me coppla nóta isteach an seo. So sin I chéad ceann, seo cinál áit isiciúil nó cínte, sin rud tá gceist an sin. An bailach eile le breanú ar na ionad áirithe. Agus tas na cén seo chuirtear staid nó cuiníal in ull. Chuirtear am in ull. Agus cén ceann dearnach ríist ó se an tonad generalta. So sin a chuir sé chur san tonad áirithe sin isteach. So fecinn tú an sin gaithe tú bheith breanú go bunasach ar bhrí na habairt agus ar
Cata gceist agat go bonsach agus be tá nán sin oibreach mátá an bhrí generalta nó cínte má stade nó más cuinéile nó más am generalta é agus an sin be tá nán an sébh chuirteach na cín dus na cín cínte agus an sébh agantamach don na cín generalta. Peisciúla, tásúlagam idir a chuir síos agus na samplaí go gcuideonn sin. Slán